Prezidente Autoridade RAEOA sesante, Señór Arsénio Paixão Bano, hetan entrevista badak husi TV Edukasaun kona-ba dezenvolvimentu ekonomia no sirkulasaun osan iha RAEOA. Husi estúdiu APV 23 Online News, ha'u Apollo Kevin, hodi ita bá rona hamutuk intervensaun badak husi Señór Arsénio Paixão Bano hanesan Prezidente Autoridade sesante. To'o iha ne'e ita hatene katak Oekusi iha potensialidade ba iha an, natar sira, komunidade sira ne'ebé halo buat tua, buat sira hotu, ho sira-nia alimentasaun, modo sira, buat sira hotu, animál sira ne'ebé sira hakiak. Saida maka ita atu hatete atu líder atuál no ministériu relevante, Ministériu Komérsiu Indústria, ZEEDOA rasik bele tau matan, atu bele nafatin mellora ekonomikamente i Oekusi ne'e bele sai Oekusi ida úniku ninia merkadu rasik. Se, ha'u atu nia sujestaun ne'e fila fali ba kontinua saida maka uluk la'o tiha. Lalika saida, hein kasinu mai mak atu rezolve. Hotel boot sira mai mak atu rezolve. Haree fila fali atividade uluk ba sesante sira. Lalika loko ha'u. Mas ha'u-nia, ha'u la fiar katak sei iha mudansa. Ha'u fiar sei iha mudansa kuandu troka saida, atuál prezidente. Tanba ha'u fiar nia la komprende buat. Tanba nia mai ne'e ha'u haree atu sobu de'it. La iha vontade atu vizita populasaun, uza liafuan atu saida, xoke ema de'it, hasai ema naran-naran de'it, la kontrola administrasaun, ne'e sei susar. Tanba ne'e mak ha'u hanoin ema ne'e importante mós. Matenek ne'e, ema CNRT sira-ne'e barak. Ema Timor, ema Oekusi de'it barak, hakarak servisu ba nia rain, hakarak bá servisu ba Timor ne'e barak. Ha'u-nia sujestaun nusá PM Xanana ne'e la troka ema ne'e. Matenek Timor ne'e la iha ona. Se buka prezidente ida atu hela de'it iha Dili ne'e, halo saida? Prezidente Oekusi ne'e iha Oekusi. Labele iha Dili mak barak liu. Sekretáriu rejionál finansas iha Dili mak barak liu. Entaun Oekusi nia polítika fiskál, ezekusaun orsamentu to'o de'it 38% ne'e. Ne'e klaru, husi 60 milhões ne'e osan la sirkula. Ezekusaun ne'e ki'ik liu. Kapasidade la iha. Tanba ne'e mak ha'u-nia sujestaun ne'e, haree fila fali saida mak di'ak iha tinan liubá ne'e, kontinua de'it. Para saida, dezenvolvimentu ne'e bele la'o. Troka ema ne'ebé maka la iha be saida, la iha kapasidade atu jere rejiaun. Tanba rejiaun ne'e servisu di'ak. ZEEDOA ne'e la iha be saida, ita hatete de'it la iha be saida, la iha baze legál. Iha de'it maka rezolusaun. Sira halo de'it relatóriu. Ne'e mós asesór barak liu. Barak liu, bá halo de'it relatóriu. Relatóriu sei hotu ona, sira barak nafatin, entaun RAEOA nia osan ne'e selu ema saugati. Tanba ne'e mak se ita cek. Sesta loraik, hotu-hotu bá Dili. Dehan aviaun euro ne'e nakonu, loos nakonu. Mas segunda mak mai fali. Mai to'o ne'e mós ita la haree servisu nia progresu ne'e iha ne'ebé. Se ita bá saida, bá iha be portál transparénsia, ita kalau cek be saida, atividade sira be ita rai hela be parlamentu aprova ne'e. Iha saida, iha be DBTL sistema be saida, ne'ebé mak RAEOA mós tama ona, atividade sira la la'o. Estagnadu hotu. Se atividade sira la la'o, orsamentu la buat barak. Nia halo mak ida be relatóriu. Relatóriu ne'e buat ida ke parese governu atu uza atu halo saida, programasaun investimentu, mas ita seidauk to'o ba. Ne'e mak atu dehan katak se ZEEDOA ne'e ema barak liu. Ha'u haree sira-nia membrus ema barak liu mai husi Dili. I ha'u haree parese tuur de'it agora. La halo buat ida. Hanesan mós prezidente atuál, señór Rogério, lori ema barak mai husi Dili, ha'u haree parese tuur de'it. Tanba la iha atividades barak, ha'u la haree prezidente ne'e la'o vizita suku sira, ha'u la haree iha saida, orientasaun loloos, ekonomia Oekusi ne'e bá ne'ebé, Ha'u haree hapara projetu sira, hapara projetu boot rua, estrada ba Oesilo, estrada ba Oenunu. Hapara i la iha interese parese tanba rai-rahun ne'e kona populasaun loroloron. I la iha ema ida rega, la iha hanoin uitoan kona-ba populasaun be sira horon rai-rahun ne'e loroloron. I la iha indikasaun klaru bainhira projetu sira-ne'e hahú fali ona. Ita rona dehan la iha kualidade, ou tanba ne'e mak atu sobu fali, mas loloos ne'e tenke lalais. Se la iha kualidade, hadi'a lalais para lanjut lalais. Tanba importante kan dezenvolvimentu tenke la'o nafatin ba oin. Ha'u la fiar la iha kualidade tanba iha Oekusi ne'e ita-boot sira mai semana ida, semana rua. Estrada ne'ebé mak doutór Mari harii, ha'u envolve hotu iha prosesu konstrusaun. Prosesu konstrusaun sira-ne'e. Halo supervizaun. Estrada sira-ne'e mais kualidade iha Timor ne'e iha RAEOA. Ita haree iha dezenvolvimentu, ha'u la'ós dehan atu hatún ema ida lae, atu hatete ezemplu balu ha'u haree ona. Ermera Dili, harii tinan ida liu, ita haree nakfera daudaun ona. Dili laran, ita haree kuandu harii de'it, sira la to'o tinan, estrada sira nakfera ona. Dili mai Batugadé. Hanesan estrada iha parte balu komesa aat daudaun ona. Ita haree jalan tol Suai, aat daudaun ona. RAEOA nian ne'e besik tinan sia ona. La iha manutensaun signifikativa. Nia modalidade ba kontratuál ne'e, ba sira retensaun to'o tinan 5, beda loos ho Dili, kualidade di'ak tebes, iha Dili dehan ADN maka sira superviziona, fiskaliza. Mai atu fiskaliza tan Oekusi, atu sobu tan estrada balu, ha'u dehan silakan, mas iha Oekusi ne'e ita atu hatete dehan kualidade ne'e, deskulpa ne'e, sira, ha'u parese la aseita. Loloos ne'e ita avansa nafatin. Loloos ne'e agora estrada ba Oesilo ne'e besik ona 60 to'o 70% aspal bele la'o ona. Mas mai hapara, i hapara ne'e ho konsekuénsia barak tebes. La'ós de'it ohin rai-rahun ha'u temi. Mas konsekuénsia ba traballadór hira mak para servisu. Iha efeitu ba ekonomia. Hasai ema kontratadu besik 1000 liu. Hapara sira-nia servisu. La hanoin ema sira-ne'e iha be responsabilidade família, ho oan. La hanoin katak ema sira-ne'e iha pengaruh ba, iha influénsia ba ekonomia. Halo sira kompra ne'e tun. Folin sasán la laku. I hatama fali ema lubuk ida foun. Bolu malu feen, la'en, oan, sira sobriñu, primu sira tama hotu. La tuir prosesu rekrutamentu. Ba iha ne'ebá butuk tuur de'it. Hanesan estadu ne'e, RAEOA ne'e, bolu ema tuur para fulan-fulan simu osan, até balu la iha osan, até ha'u rona dehan to'o fulan ida ne'e parese osan la to'o atu selu gaji ne'e. Ne'e ha'u hanoin iha problema boot rua. Jestaun administrasaun espesiál ba RAEOA nian, ema ne'ebé mak agora kaer daudaun ne'e la komprende. Fraku tebes. Señór Rogério Lobato bele hirus ka la hirus, ida-ne'e realidade. Jestaun ba ekonomia RAEOA nian sai aat ba beibeik. Folin fó sa'e, folin hahán sa'e. Sirkulasaun osan la iha, maibé ita iha administrasaun ida ke hatama ema barak bolu malu uma laran de'it, tuur de'it, la iha influénsia atu be ekonomia ne'e la'o di'ak. Tanba ne'e mak ha'u hakarak ne'e, haree iha perubahan, hanesan iha mudansa iha tempu oin mai. Ya, prontu, ita haree katak Oekusi rasik iha mudansa signifikativu sira. Por ezemplu, hanesan estrada, iha otél, iha aeroportu. Saida maka povu Atoni oan ne'e aproveita husi ne'e, husi ne'e? Nia fokus, foufoun kuandu hahú RAEOA ne'e ho ZEESM-TL, nia fokus primeiru ne'e atu hasai Oekusi husi izolamentu. Tanba ne'e mak ita iha portu, aeroportu, iha estrada di'ak to'o zona sentrál nian bele liga ho be sira, ho Wini, ho fronteira. Ne'e prinsipál. Estrada boot rua be agora harii daudaun ne'e, nia be objetivu prinsipál hanesan atu hasai Oekusi husi izolamentu, ida ba Oesilo ne'e, ne'ebé para daudaun ne'e, ida seluk ba Oenunu mós hanesan, ne'e primeiru objetivu. Kuandu ita hakarak dezenvolvimentu iha Oekusi, ita labele, ita tenke sai uluk husi izolamentu. Oekusi sente ona izolamentu ne'e komesa la iha ona, movimentu ekonomia ne'e komesa la'o. I depois ita haree katak, saida, aeroportu aviaun ida ke prezidente autoridade atuál hapara, ne'e aviaun Oekusi nian. Ke nia hapara nia, saida, nia, saida, simu fali, la'ós dehan labele, bele simu Erodili mai sesta, segunda, maibé ita-boot sira bele cek. Sesta sé mak bá barak liu ba Dili ne'e, asesór sira ne'ebé maka kontratu husi Dili. Depois, segunda sira mai fali. Mai fali, maioria ne'e la halo buat ida. Segunda to'o kinta, sesta bá fali Dili, segunda mai fali. I populasaun ki'ik ne'e kontinua la iha, saida, benefísiu, osan la sirkula. Se ita ko'alia kona-ba saida mak iha tiha ona. Mudansa ne'e boot tebetebes, só problema ne'e mak kapasidade atu kontinua ne'e la iha. Tinan 8, tinan, to'o ba tinan 9, husi primeiru prezidente, doutór Mari Alkatiri, kuandu mai iha Oekusi ne'e, ahi listrik ne'e lakan de'it 3 jam, ne'e kosta laran de'it. Ya. Husi be fronteira mai kota laran ne'e hampir 1 jam, tanba estrada la di'ak. Agora 20 menit, 15 menit de'it. Husi, saida, listrik ne'e, la, kuandu ita dehan zona sentrál ne'e, la to'o foho. Agora ne'e hampir 63, saida, aldeias, 18 suku ne'e, to'o bairru sira mós, maiór parte, ita bele hatete 99%. Eletrisidade to'o ona be, saida, populasaun Oekusi. Ne'e iha tinan 9 nia laran. Ita iha Timor rai-boot, iha suku balu seidauk iha eletrisidade. Oekusi nian lae. Oekusi dada ona, saida, estrada rurál ne'e ba to'o sub-rejionál sira. Só ke kapasidade atu kontinua ne'e la iha. Ema iha Kefa ne'e kontinua maju, dezenvolve. Só ke ha'u hanesan lamenta tanba governu sentrál haruka prezidente ida mai nein vizita suku sira iha fronteira. Ne'e kuta, programa la tau, la la'o tuir nia regras loloos. Ne'e klaru ekonomia ne'e la la'o. Ezekusaun orsamentu mós fraku. Hanesan mak ita ko'alia kona-ba sirkulasaun orsamentu. Hanesan mak ita-nia ema lokál ne'e bele kompete ho Xina sira mai. Labele. Sira-nian la laku. Ema iha osan ne'e, ema tendénsia ne'e ba de'it be, saida, Xina sira. Ema ladún iha osan ne'e, ema iha osan 1 dólar ne'e, sira sosa malu. Tanba ne'e mak ko'alia kona-ba ekonomia ki'ik ne'e importante tebes. Tanba ne'e mak ha'u dehan autoridade ida agora ne'e la komprende saida mak ekonomia. La komprende saida mak jestaun administrativa espesiál, Oekusi nian la komprende. Tanba ne'e mak hasai naran-naran ema, hatama naran-naran ema, i ema tuur mak barak, i selu de'it. I la'o mak barak. Entaun, obrigadu barak. Agradese tebetebes tanba ita bele husik buat lubuk ida, ideia sira kona-ba oinsá modelu dezenvolvimentu ekonómiku ida iha ita-nia tempu, no opiniaun ida-ne'e nu'udar rekomendasaun, sujestaun ida ke di'ak tebetebes ba Oekusi ka Atoni oan sira, no mós ba ukun-na'in sira atu bele tau matan liu ba dezenvolvimentu ekonomia iha rai Oekusi ho ninia priviléjiu sira atu Oekusi oan sira bele goza ba futuru. Entaun, esperansa boot katak ukun-na'in sira bele rona, ida-ne'e bele tau mós nu'udar konsiderasaun, atu bele rona nu'udar sidadaun ida mós ne'ebé Atoni oan, espera katak buat sira-ne'e hotu bele di'ak, bele di'ak liu ba oin, nune'e ita garante ba bem komún rai ida-ne'e, di'ak ba povu ne'e, atu povu ne'e labele halerik tan, no ita kombate malnutrisaun ne'ebé aas, dezempregu ne'ebé aas iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Entaun, dala ida tan. Obrigadu. Obrigadu barak, agradese tebes ba ita ne'ebé, ya, agradese tebes. Ya. Obrigadu. Ya. Ba haree no rona na'in sira hotu, agradese tebes tanba ita-boot sira bele rona, tanba Señór Arsénio Bano rasik iha mandatu tinan hira ba kotuk, ne'ebé ukun mós iha rai Oekusi, ita haree katak iha mudansa signifikánsia iha lubuk ida. Entaun, nafatin hanesan sidadaun la kole, no la sente katak la nafatin fó investe tempu hodi ko'alia beibeik, kontribui nafatin ba polítika públika, ideia konstrutivu sira ba ekonomia rai-laran, prinsipalmente ba Oekusi. Ita espera katak Oekusi sei naroman iha tinan sira tuirmai ho líder vizionáriu sira. Obrigadu barak ba ita-boot sira hotu nia akompañamentu husi estúdiu APB News. Ha'u Victor da Costa Alves ho ha'u-nia belun Keriñu, atu informasaun kompletu. Ya. To'o. Obrigadu. Obrigadu. Xefe. Obrigadu. Beste Teres. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APB 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.